A dyma ni nôl yn ganol cylch. Just I ddala y march adran a gore. Mark Kilby. Dwi'n gwybod y gwyneb digon da, a mae'r symudiad hyn yn digon cyffredinol I fi fyd. Springborn Capricorn. Wel, mae hwn wedi ennill yn bobman blwyddyn hyn. Sioe y Frenhines, Royal Windsor. Amlan. Does dim digon amser dan ni ar yr awyr I feddwl I weid beth mae hwn wedi ennill. Ie, I Mark a Liz Kilby, Spring Lane. Prophet yn difef. O na, beth o'n i'n meddwl, Capricorn yw'r enillydd fan hyn. Wedi cael ei fagu gyda Mrs Lorna Reynolds, Brydfa Casgob wrth gwrs, y march Casgob Red Kite ac allan o Springborn Corona. Da iawn iddo fe, mae hwn wedi bod yn eitha llwyddiannus trwy'r flwyddyn yn diwedd. Am ei symudiad, mae'r symudiad gaethon ni clip o fe'n symud fyna, a mae hwn fel tanc bach. Odi, mae fe'n mynd a mynd. Odi. A war y tegi Mac, mae fe'n mynd a fe. Odi, mae fe. Dim lot o bwysau arno Mark, ddo. Na, wes. Mae'n gallu cadw fynd. Odi. Odi, llwyddiannus iawn. A wedyn ni yn heiddi y dosbarth na. Mae fe'n disgwyl yn bictiwr fyd. Odi. I'r beirniad. Wastad gyda nhw ar y teg. Odi.